Thlirtuhai popo in rengin, ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Vawisuna ei Pathien thu thienghlim hung tarlang ding chu Jakob bung 4 chang 10-na hi a nih. Lalpa mithmuin inngaitlawm ro, chuongchun chawimawi a ti cheu. Hi chang hi ṭha ka ti em em a, tulai a tharin keia hin ka hmu chieng nawk zuol a, an dik zie hi. Lalpa mithmua inngaitlawmhai chu a hun taka Pathienin a chawimawi hlak a nih. Zuk hril met lang. Tuta ni 12 February khan ka nu pa, ka pu, Upa Raldoliana Hrangchalin muola mi lo liemsan a. Ni 13 khan vuina program hai hmangin ropui takin a video hai khom ka Facebook-a khom kong post nghe nghe a. Ka zuk ngaituo chun ka pu khu kha inngaitlawmna le indikna a khat a ni a. Ka pu a ni leia ka ti khom a ni naw a. Ka tin tia inthokin ka pu inngaitlawmna le Pathien a ṭina hi ka hmu chieng ve em em a, kei ngei khomin. Chuleiin chun mi inngaitlawm em em, dam sunga a hrat lai popo hun sunga Lalpa Pathien ṭitu le Lalpa Pathien a thei ang anga kohranhai rawngbawltu a lo ni ve na zara khan Lalpan ropui takin a thi niin a vui ni khan a chawimawi a nih ti ka hmu thei a. Kei lem chu a hranpan ka va ṭhang thei naw a, Arunachal-a kan um leiin. Urbem-a a vuina program-a khan Brigadier S Prashant le ama rawihaiin gun salute hai thawin ropui takin India flag meu an inkhum a, chawimawina an hei pek dam kha a ropui ka ti a, mihriem naran taka chun a ropui ka ti em em a. Khang ang thil kha ieng leia aman chawimawina ropui tak a zuk tuok am a na ei ti chun, a lo inngaitlawmna kha Pathienin a hung chawimawi ve a nih ti hi kei hin a chieng em em a, chu chu ka la hung hril sa ve reng reng a nih. Chuleiin chun mihriemhai khom hi ei inṭanna inhnuoi te tlawm te ni inlang khom Lalpa Pathien a ṭitu le a ringtu le inngaitlawm taka ama hnungzuitu ei ni phawt chun chun nakie peia ei ring phak lo zet zetin Lalpan chawimawina a mi la pek thei a nih ti hi ringtuhai hin inhmai ngai naw ei tiu. Lalpan a thu thienghlim ei hung tarlang chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.